Уӕлдӕр ахуырад райсынӕн Цӕгат Ирыстоны пайда кӕндзысты мадӕлон капиталы хцайы фӕрӕзтӕй. Тагъд рӕстӕджы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕ дуӕрттӕ ногӕй байгом кӕндзысты студенттӕн. Бирӕ бинонтӕн сӕ цотӕн уӕлдӕр ахуырад раттын баст вӕййы стыр хӕрдзтимӕ. Уыдонӕн сӕ кӕцыдӕр хай сӕхимӕ райстой абитуриентты кӕстӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ райгуырдимӕ фӕзынд фадат мадӕлон капитал ахуырыл схардз кӕнынӕн. Афтӕ нӕ республикӕйы 2019 азы 153 мадӕлон капиталы сертификаттӕн се хцайы фӕрӕзтӕ схардз кодтой адӕм сӕ хистӕр цоты ахуырыл. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та федералон закъон йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырыл мадӕлон капитал схардз кодтой 1388 бинонтӕ. Сӕ иумӕйаг хӕрдзтӕ схызтысты 104 милуан ӕмӕ 700 мин соммӕ. Профилон уагдоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕгатирыстойнаг фӕсивӕд алы азты мадӕлон капиталӕй цы ахуыргӕнӕндӕттӕн бафыстой, уыдон ӕхсӕн сты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕ ӕмӕ институттӕ. Зӕгъӕм, Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университет, Нӕ бӕстӕйы президенты цур адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы Уӕрӕсейаг академи, Тимирязевы номыл адӕмты хӕлардзинады университет ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыстгонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Уыимӕ Уӕрӕсейы пенсион фонды Цӕгат Ирыстойнаг управлени республикӕйы цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, мадӕлон капиталы фӕрӕзтӕ ахуырыл схардз кӕнынӕн хъӕуы цалдӕр домӕны сӕххӕст кӕнын. Фыццаджыдӕр, капитал цы сывӕллоны райгуырды фӕдыл ист ӕрцыд, ууыл хъуамӕ ӕртӕ азы сӕххӕст уа. Цы сывӕллоны дӕттынц ахуырмӕ, ууыл та хъуамӕ 25 азӕй фылдӕр ма цӕуа. Стӕй ма цы ахуыргӕнӕндон равзӕрстой, уый хъуамӕ уа ӕнӕмӕнг Уӕрӕсейы. Фӕсарӕнты ахуыр кӕнынӕн мадӕлты капиталӕй бафидӕн нӕй. Ахуырӕй уӕлдай ма йӕ схардз кӕнынӕн ис цӕрыны уавӕрты фӕхуыздӕр кӕныныл, сывӕллоны мадӕн пенси ӕмбырд кӕныныл, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты социалон адаптацийыл. Фӕкӕсинаг бинонтӕн та дзы сӕ бон исын у ӕрвылмӕй хайгай. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕнӕм, 2019 азы мадӕлон капиталы бӕрц у 453 мин сомӕй фылдӕр.